A proposal by the Emergency Declaration Extension. Virtual New World News 2021/03/06. Iona. In various places, I say what commentators of the cultured person are, but am already no use when it is taken up by the mass media if I say clearly. There is not very the poison too, and there is not the meaning at that point too. The comment in itself does not have the meaning, and the head is good, but does not show a radical solution. Nega. It is that you have a concrete plan since it said such an impertinent remark? Iona. Because I give the president of the earth by the lie that his dimensions are different. Nega. It is the evidence that a head has bad that the reproduction number of times of YouTube is counted with the finger of both hands. Iona. I think that the extension of 2 weeks of the emergency declaration is proper. Personally, however, after all, I cannot find asymptomatic people with that alone. After all, for the reason that an infected person do not decrease from year, I suppose it to be the number of the uniformity thing that there is it with asymptomatic people. It is an examination for PCR to find it, but it will be important from now on to have an infected person limits a place like torrential rain from many areas, and all the inhabitants do this. In other words, I repaint a map little by PCR inspecting all the areas. It is an examination for PCR and area and non-end area. It will be important that I calculate any symptomatic patient by doing so it. In another 2 weeks, how long can you increase inspection? It is the key that this reduces an infected person too. But when you are asymptomatic, and positive appears, I inspect it once again and should isolate it again when I am positive. Nega. Because there is the person who is infected again if time passes, though it is a concrete plan, inspection more than 100,000 a day is necessary for the sense to paint over the map. Iona. I cannot completely perform all. However, I may find an asymptomatic patient if I can have none of inspect as possible PCR in the whole area where there are many infected people, not would merely watch these 2 weeks in silence. Thus the number can decrease the whole infected person. Nega. I see. Then the news of today is finished in this.緊急事態宣言延長での提言。Virtual New World News March 6, 2021。イオナ、いろいろなところで、文化人のコメンテーターたちが何か言っていますが、マスメディアに取り上げられている時点で、はっきりと言えばもうダメなのですよ。その時点で、大して毒もないし、意味もない。そのコメント自体に意味もないし、頭は良いのですが、抜本的な解決策を提示しているわけでもない。レガ、おやおや。そんな生意気な発言を言ったからには、あなたには具体的な案があるということなのね。イオナ、嘘でも私は地球の大統領を名乗っていますから、つまりは次元が違うのですよ。レガ、YouTube の再生回数は、両手の指で数えられるのは、頭が悪い証拠では。イオナ、緊急事態宣言の2週間の延長は、妥当だと思います。個人的には、しかし、それだけではやはり無症状の人たちを見つけることはできません。ここから先、感染者が減少しない理由としては、やはり無症状の人たちがある一定数存在することと仮定します。それを見つけるには PCR 検査なのですが、これをゲリラ豪雨のように感染者が多い地域から場所を限定して住民全員にやってもらうこともこれからは重要でしょう。つまりは地域全員を PCR 検査することによって少しずつ地図を塗り替えるのです。PCR 検査終了区域と未終了区域です。そうすることによって無症状患者を割り出していくことも重要でしょう。あと2週間でどのくらい検査を増やすことができるのか、これが感染者を減らす鍵となります。ただし、無症状で陽性が出た場合は、もう一度検査して、また陽性だった場合は隔離するべきなのです。例が具体的な案ですけど、時間が経てばまた感染する人もいるから、その地図を塗りつぶす感覚は、1日10万件以上の検査が必要になるわよ。イオナ、すべてを完璧に行うことはできないですよ。しかし、この2週間をただ黙って見ているのではなくて、感染者の多い区域全体を、できるだけ全員に PCR 検査をしてもらうことができれば、無症状の患者を見つけることができるでしょう。それで、
多少は感染者全体を減少させることが可能になるのです。なるほど。それでは、本日のニュースはこれで終了します。